Allinchamusus kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamas, kunachankichis kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Ozono nisqata, imarayku paykuna wichachimunku uj mosoq video kanalninkuman, chayta qhawarisunchis. Chantapis uj yachayta ñawiripusaykichis kay tarini kay rapi pub eldiario.net nisqapi, chayta astawan ñawpaqman ñawiripusaykichis. Kunan parlarisaq castilla qallupi runa masinchis. Hola, gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Ozono. Ellos han vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal. También decirles que voy a leerles un poquito de un artículo que he encontrado para que ustedes se enteren quién es Ozono. Encontré en la página pubeldiario.net, eso es lo que se les voy a leer para enterarnos un poquito de quiénes son ellos y ya también luego ir a ver su vídeo. Este es Ozono, la foto de Ozono, y vamos a ir un poco más abajo. Dice: Ozono presenta su nuevo corte promocional y videoclip 2015 en ritmo de morenadas, titula Doble Cara, composición que le pertenece a Martín Zavala, sobrino de Alfonso Zavala, un joven talentoso de 18 años de edad que incursiona en el ámbito musical folclórico. Con 4 años de vida, la agrupación no solo se ha dedicado a la composición e interpretación de morenadas, sino también en otros ritmos, entre cuecas, tincus, tobas, diablada, cuyaguadas, huayños, sicuriadas, bailecitos, baladas folclóricas, cumbia folk y mucho más. Actualmente la agrupación está grabando las canciones que formarán parte de su nuevo material. La estrenarán en inicio del 2015 bajo el sello de Discolandia, ¿no? Dice, sus integrantes son Marco Quirós Agreda, director y primera guitarra, Nicolás Rosales, vocalista y segunda guitarra, Eddie Aguirre charango, Alex Fuentes, batería y acústica, Rubén Aramayo, segundo vientos, Armin Aguirre, bajo eléctrico, Ramiro Guayas, primer vientos y Eliseo Álvarez, trompeta. Todos artistas con trayectoria de más de 10 años que participaron en grupos reconocidos a nivel nacional e internacional. Ozono, grupo que radica en Cochabamba, lleva este nombre porque es ideal de sus integrantes es el de siempre protectores de la música folclórica boliviana, razón por la que llevan en sus uniformes la marca País de Bolivia y tricolor, además de resaltar siempre en sus grabaciones y presentaciones su origen boliviano. Entre las canciones éxito del grupo está No me pagues, Ay, ¿por qué será?, Mujer bonita, Cervecita Wari, Papá, Papito y entre otras. En el año 2011, Ozono ganó la categoría de Grupo Revelación en los primeros premios Psicobol en su novena versión, distinción que se sumó a los innumerables reconocimientos que recibió de diferentes fraternidades folclóricas por su trabajo musical. Sus presentaciones en vivo demuestran el alto nivel artístico. Por ello, el grupo fue invitado este año al concierto que brindó la banda internacional Popó en la Plaza Mayor de San Francisco en la ciudad de La Paz. Bueno, con más de 20.000 personas, el evento en el que interpretaron varias composiciones, entre las más importantes Papá Papito, composición de Abel González, director de la banda. Bueno, en sí actualmente tendrían 13 años de vida, ¿no? Este grupo. Ahora nos vamos a ir a ver, espero no haberme equivocado, ¿no? Porque según esto es del 2014, que estamos a 2022, pues sumados eso da 13 años. Es por eso que digo 13 años de vida. Espero que ahora conozcan un poquito más de Ozono y vamos a ir a ver el vídeo y a ver qué es lo que nos interpreta. Ozono nos va a cantar Líderes Vacunos. En quechua sería Pijichiris y Jichiris Huacunus. Eso es lo que vamos a escuchar y ver y lo que yo sienta y entienda, como siempre les voy a comentar. Ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa sumaqta chayman hina imatachus rikch'arisunkichis kay video chayman hina chaskita qillqarimuychis, noqa chanta ñawirisaq. Kunan qhawarina. Ozono. Folclore para el mundo. ¡Ole vacuno! ¡Ole! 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 ¡Por ti, mamita del Carmen! Dice, Ole Vacunos, letra y música Marco Quirós A, dirección Alex Guevara, Papa Frita, debe ser su apodo, ¿no? De cariño. Líderes Vacunos, gestión 22. Líderes Vacunos debe ser una fraternidad de morenada, porque ya, como hemos escuchado, es morenada la canción. También decir, esta casa o la locación donde están haciendo es en los cholets de La Paz del Alto, ¿no? La ciudad más joven de Bolivia, que es el Alto La Paz, es la sede, ¿no?, de Bolivia. Ahora vamos a escuchar qué es lo que nos transmiten. Qankunapis llaqta masis yachankichis kay takiy runas, líderes wakunos pijirichis wakunus nisunman, paykuna kanku uj fraternidad, chayman hina paykuna kay ozono nisqa takrimunqanku, imanispachus chayta uyarina. Kunan chantapis niykichis kay maypichus kay wasipi takisanku, t'uqpisanku instrumentos, karisan kay La Pazpi kay cholets nikun, chay wasipi. Kunan uyarina imaynatachus takrimunqanku. Por primera vez, con los líderes vacunos de la 16 de julio, tu grupo Ozono, duela quien la marca registrada, hecho en Bolivia, sí señor. A ver, vamos a ver ahí al fondo qué dice para enterarnos. A ver, ahora sí. Ahí. Fraternidad Morenada Unión Central Líderes Vacunos. ¿Qué dije? Ve. Dice, gente de, y devoción a la Virgen del Carmen, bodas de coral, dice, 30 y año, 35 años, gestión 2020. O sea que 35 años ya cumplen esta fraternidad, pa' que vean. Hay cantidad de fraternidades en Bolivia. Otros, la más antigua me parece que tiene 80, cerca de 85 años, la morenada más antigua que se puede decir. Hay así sucesivamente fraternidades. Luego hacen una comunidad, una, ¿cómo se dice? Una central. Luego tienen sus filiales. Es gente que ya maneja mucho dinero. Y también, según veo que esta canción está escrita y hecha para ellos, ¿no? Eso es lo que yo voy entendiendo con lo que voy viendo. Qankuna llaqtamasis kay ñawripusaykichis, paykuna kanku fraternidad, morenos, Unión Central Líderes Vacunos, ni, Ijichiris, vacunos ninkuman, Paykuna kanku, gente de, nin, con fe y devoción a la Virgen del Carmen. Bodas Coral, 35 años, gestión 2020. Kinsa chunka pisqayuq watayuqña kay morenada kawsan kay kawsaypi nirisuman, Chantapis qankuna yachankichikña kay suyu Boliviapi tiyan askha fraternidades. Uj kanman astawan awichi fraternidad karinman, a ver, maska watayuq. Kanman pusaq pisqa watayuq niman. Ichapis pantasani qankuna astawan yachankichik, qankuna qillqarimuychik. Chayman hina paykuna filiales niyuq tukuy ladopi kanku, imaynatachus kay Españapi tukuy ladopi tusuri kanku, Hina, kunan qhawarinallapuni. Uf. 6 de la mañana, cuando ya sale el sol, juntito a mi amor, salgo a trabajar. 6 de la mañana, cuando ya sale el sol, juntito a mi amor. Si se dan cuenta, vacunos por eso se trata, ¿no? Porque se dedican a la, al, a la, al comercio de carne. Ahí, 6 de la mañana, temprano para preparar todo lo que es la carne fileteada para todos sus caseros, eso es muy importante, ¿no? Qankuna qhawarisankichis, kunan yachankichisña imaraykuchus sutikunku, paykuna llank'arinku kay imaynatachus kay wakas wañuchitawan runapaq vendenankupaq aychitanta. Boliviapi ma aychayuq ma mikhunkuchu, chayraykus paykuna chay chika tutitaman nisunman hatarikunku llank'arimunankupaq. Kunan qhawarinallapuni. Mi salud y mi vida, mamita del Carmen, danos tu bendición. Por mi familia, mi salud y mi vida, mamita del Carmen, danos tu bendición. Líderes vacunos, aquí en la 16 de la ciudad más Una limusina. Líderes vacunos, aquí en la 16 de la ciudad más alta en todo el mundo. Esta es la gestión. Tanta Siempre en las canciones van dando información los artistas, ¿no? Como ahora dicen, la ciudad más alta del mundo, y ustedes eso lo saben muy bien. Y si no, pueden buscarlo en Google. No sé si estoy muy segura si está a 4.500 sobre el nivel del mar o un poquito más, no estoy segura, pero ustedes lo pueden verificar en Google y tener la información. Qankunapis llaqtamas yachankichisña kay llaqta nisunman La Paz, el Alto karisan, kay qhocha nisunman, kay mar sutikun, qhocha chayman pataman kasanman, 4.000 nikunman tawa waranqa phisqa pachayuq nisunman, Ichapis pantasani qankuna mask'arispa nimunkichisman, kunan qhawarinallapuni. En sus bodas de coral. Un saludo especial a mis compadres Plácido y Juana, Marcos y Margarita, Glicerio y Zenobia, Kelly Zabaleta e hijo Sergio, Fernando y Marisabel, José Luis y Lourdes. Con mucha fe para ti, mi mamita del Carmen. ¡Osorno! Junto a los líderes vacunos de la 16. ¡Sí, señor! 6 de la mañana, cuando ya sale el sol, juntito a mi amor, salgo a trabajar. 6 de la mañana, cuando ya sale el sol, juntito a mi amor, salgo a trabajar. Por mi familia, mi salud y mi vida, mamita del Carmen, danos tu bendición. Por mi familia, mi salud y mi vida, mamita del Carmen, danos tu bendición. También es importante que ustedes vean ya los instrumentos como tocan. Esta es una matraca, como cuando dan la vuelta suena, eso se llama matraca. También se han visto en el logotipo de Osorno, lleva un charango, unas zampoñas, siempre ellos tratando de identificarse mediante los instrumentos y después los colores de Bolivia, siempre tratan de explicar, ¿no? Del por qué su nombre también. De casi la mayoría de los grupos que hemos ido viendo siempre resaltan algo en su logotipo. Así también es muy importante que se fije en su vestimenta. Antes nuestros grupos folclóricos a nivel de Sudamérica llevaban sus ponchos, la ropa típica del lugar. Hoy ya es un poco más moderno y ustedes cada vez con el tiempo que va avanzando, ya se ponen camisas, pero siempre llevan bordados en su ropa. Eso es lo más importante, su querer demostrar el folclore de su país para seguir representando. A veces en Bolivia representan un pueblo o una ciudad, pero cuando salen fuera de Bolivia representan a todo lo que es Bolivia. Y pasa lo mismo con los artistas de otros países. Eso es muy importante. Y también vayan conociendo los instrumentos, digan, sí, es lo mismo el charango, también existe en tal lugar, la zampoña, la quena, la tarca, el sico, el pinquillo, el toyo, después la guajra, después hay cantidad de instrumentos que se va a ir viendo en el transcurso de todo este tiempo que vamos a ir, y también en los vídeos que yo he subido hay infinidad de instrumentos. Noqa nini llaqtamaysi qankuna qhawarikunaykichis tiyan kay runa imaynatachus matracata muyuchisan chaypi uyarinanchispaq nispa. Chantapis imaynatachus p'achakunku kay sutinpi tiyan charango, zampoña qhawarinkichis uj inti, tukuy ima chayta qhawarinaykichis tiyan. Imarayku paykuna hina ruwanku, paykuna kay folclore ñawpaqman apaymunaspa chayta hina sutichakunku, chantapis paykuna nimunku imaraykuchus chay suti churakunku, chayman hina chantapis p'achanku wajinaña, mana ñawpaq hinachu, ñawpaqa kaq ponchosniyuq imaynatachus p'achikuq kanku llaqtankupi chayta churakuq kanku, ojo t'ayuq nisunman, ojo t'a, chanta poncho, chanta sombrero, kunan manaña wajinaña imarayku ancha modernoña nisunman, Imarayku chayman hina paykuna p'achakunku, chayman hinataq ma qunqankuchu imaynachus llaqtan, chayman hina churakunku sutinkuta, chayman hina kay llimp'ikunas wiphalaman churallankutaq chay sutinman. Chantapis qhawariychis ima instrumentostachus paykuna t'uqpirinku kay takiykunas apamunankupaq, chayman hina qhawaspa waj llaqtaspi ichapis nin, chaypipis t'uqpillaqtaq kasqanku chay instrumentos nirisunman, Chayta qhawarinaykichis tiyan. Kunan uyarikunallapuni. De la ciudad más alta en todo el mundo, líderes vacunos aquí en la 16. De la ciudad más alta en todo el mundo. Un saludo a toda mi fraternidad de la Morenada, Unión Central, líderes vacunos de la 16 de julio. Porque con tu grupo Ozono, todos, todos a bailar. Bueno, ahí hemos terminado de ver, así como les decía aquí, mira, en su logotipo ven una zampoña, un charango, eso es lo que veo, ¿no? Hay unos para tocar también el, ¿cómo se dice? La batería, es todo, es un sol, como se puede decir que es una montaña. Hay muchas cosas como para descifrar en su logotipo, eso es muy importante, eso a mí me gusta. No sé si ustedes qué piensan. Y como siempre voy a dejar el link de Ozono para que ustedes vayan a comentar, a suscribirse, a dar like y compartir con todas sus redes sociales. También no se olviden de pedir las canciones favoritas de sus artistas favoritos para seguir apoyando. ¿Por qué les digo eso? Porque cuando ustedes me piden una canción de un artista, yo automáticamente me suscribo a su canal. Es por eso muy importante que ustedes me envíen el link oficial de ese artista. Y si no, yo lo busco, no hay ningún problema. Porque después, cada vez que ellos suben un nuevo vídeo, yo los traigo para que ustedes vayan automáticamente a ese canal y den lo que les estoy pidiendo. Suscribirse, dar like, compartir, todo. ¿Para qué? Para que también haya views en su canal y así YouTube ya saben que se encarga de distribuir por todas partes. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarinkichis imaynatachus kay nisunman sutin kay kaypi charango, guitarra kama, charango, zampoña, chantapis kaypi tocananpaj bombos, chayman hina tantakun kay man k'aspi manguwan kay charango uj lomapis kanman kay inti, wasi, tukuy ima sumaq, chayta qhawarinaykichis tiyanqankuna, chay noqa me gustawan imaraykuchus paykuna mana qunqay atinkuchu folclorenchista, chaynin folclore kay pachapaj nin, chay cosa pacha. Chantapis nini, qankuna rinkichisman kay link saqesaq kay canalninmanta Ozonoqa qankuna rinaykichispaj, suscribikamunaykichispaj, dar like, qhalqarimunaykichispaj, chaskita hina redes sociales niykiman apachiychis karuwaqyanaykichisman, chayman hina yanapasun. Chantapis ima takiytachus uyariy munankichis qankuna mañamunkichis. Noqa suscribikamunaypaj chantá qankuna apachimuychis linkta. Imarayku noqa chayman suscribikuytawan chayta watejman qhawarinanchispaj takiykunasninta, imarayku paykuna llank'ay llank'anqanku sumaj kay yanapa yanapasun chay, mana sino mana ari mana qhawasunchu nimatapis. Kaykamalla kachun llajtamas, ama qonqaychichu ima takiytachus qhawarikuy munankichis. Kunan kaykamalla kachun, allin pachi waj videokama.